Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó tɛnígbe, azǎn 25gɔ́ gbe ɖo alusun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Mars ɔ́, é ná dɔn tagba wá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin, bɔ mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ɖó ná cɔ́ miɖée bó ná nyɔ́ xó ɖɔ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, jlǒ komɛ ninɔ ɔ́, é lɛ́ kpo ɖo ayi towe mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, nukún towe ní ɖo nǔ e mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó lɛ́ɛ bǐ jí, bónú è ma dó avaja nǔ ɖěbǔ mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e a nǎ bló ɔ́ bǐ, nǔ e a nǎ sɔ́ ɖó te ɔ́ bǐ ɔ́, akɔ́nkpinkpan wɛ ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tíin ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, planète Vénus ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ ná nyi wiwa ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Có ɔ́, hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́, nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é ná tíin nú mi mɛ we lɛ́ɛ, bɔ é ná lɛ́ vɔ́ nyí ta ɖagbe nú mi. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ɖó ná syɛ́n nukún kpɛɖé. É kún nyí ɖɔ nǔ e mɔ ɔ́ bǐ xwíí alǒ nǔ e jló mì ɔ́ bǐ xwíí mɛ jɛ́n nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó, bónú è ka bló mɛɖée ɖó, bó nyɔ́ kpɔ́n. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. A nǎ tunwun azɔ̌ towe kɔn ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e a ko tunwun, nǔ e a ko bló kpɔ́n gěgé ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ towe kɔn. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ expérience tɔn, é wɛ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná dɔn fífá wá, nǔkíko, awǎjijɛ wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ mi ná se miɖée sín gbe, bó ka ná lɛ́ vɔ́ wlí bo nú miɖée. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète Neptune ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó émí ɖésú ɔ́, émí ná nɔ kpɔ́ xá we bɔ ɖěe mɛ a nǎ mɔ bɔ ná xwe tɛ́, mɛ a nǎ mɔ bɔ é ná se gbe towe bɔ mi ná se miɖée sín gbe ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn a nǎ nyí kpíkpétɔ́. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́ ɖó planète Jupiter ɔ́, pɛ́pɛ́pɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we. É jí ɖokpó ɔ́ jɛ́n ka ná zɔ́n bɔ a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e mɛ a ma ná bɛ́ ɖó ǎ, nǔ e ma ná hɛn ɖagbe ɖé wá nú we, a ma nyɔ́ bló a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ní a sixú bló sport kpɛɖé ɖo égbé zǎnzǎn alǒ gbadanu tɔn ɖésú ɔ́, é ná wa ɖagbe ɖo agbaza mɛ nú we. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ a nǐ lɛ́ vɔ́ wlí bo nú azɔ̌ towe, bónú xójɔxó ɔ́ ní ɖiɖɔ ní ka sukpɔ́ nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus, Neptune kpó Vénus kpó ɔ́, planète atɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Có ɔ́, planète e ka ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète mɔ̌hunkɔtɔn e kpa acɛ nú akwɛ́ ɔ́, planète énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mɛ. Amɔ̌ è nǐ nyɔ́ akwɛ́ zán, è ma zán akwɛ́ hú ɖě ɖo akpo mɛ nú mɛ ó. Bónú é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě a ja yi wa gbé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná ɖó nukɔn yiyi, bónú nǔɖé lɛ́ɛ ka ɖo te, azɔ̌ ɖé lɛ́ɛ ɖo te bɔ a dó vɛ̌ ná ɔ́, ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖe ɖɛ nú mɔ̌hunkɔtɔn bǐ xwíí ɖo semaine élɔ́ mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́, bɔ ta ɖagbe ná tíin nú hwɛ mɛ e nyí Cancer ɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe mi ná se miɖée sín gbe, fífá ná nɔ xwé mitɔn gbe ɔ́, midɛɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n, walɔ mitɔn wɛ ná zɔ́n. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná dó kpé mɛɖée ɔ́, wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ ó. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán sín akpáxwé. È jǎ zán akwɛ́ ɖěbǔ wɛ ní tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ cóbó ɖe akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn tɔ́n. Ényí ɖɔ nǔ ɔ́ jɛ mɛ jí jaa kpowun wɛ è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ wɛ ɔ́, é kún wa ɖagbe nú mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɔ́, é ɖɔ jí è nǐ nyɔ́ nǔ ɖu, bó ka lɛ́ vɔ́ nyɔ́ ahan nu ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé gosín ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi lɛ́n lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Amɔ̌ mi ní nyɔ́ nǔ bló, bó ma mi ná bló nǔ gbɔ. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ erreur ɔ́ gěgé ɔ́, é ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí ɔ́, planète Vénus ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi. Mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ linlin mɛ ó. Mi ná kpé mɛɖé bɔ mɛ ɔ́ é ka ná se gbe mitɔn bɔ mi ɖésú ná se xó tɔn, bɔ mi ná wlí bo nú miɖée tawun. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé lɛ́ɛ wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó mǐ wá mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé wá tíin nú we ɖo fí énɛ́ ɔ́, bɔ nǔ e a lɛ̌n bó ná bló kpó akwɛ́ kpó, a kún sɔ́ wá kpé bó bló bǐ xwíí có ɔ́ zǎn kú ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǎ nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin ɖo agbaza mɛ nú we ɖo gǒflɛ́mɛ lɛ́ɛ sín akpáxwé, bɔ gǒflɛ́mɛ ná ɖu we kpɛɖé kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó promotion ná tíin nú mi mɛ gěgé, bɔ mi mɛ e ka ɖo nukún ɖó nǔɖé wɛ ɔ́, ɖo azɔ̌ kɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná jɛ hǔn gbe, mi ná jɛ gan gbe nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 17gɔ́ ɔ́, é wɛ wěkwín ɖé mi ná zán mi já xo loterie ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí nǔdágan, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná ná kɔndókpɔ́ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ mi ná se miɖée sín gbe. Có planète Saturne ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ mi mɛ e célibataire lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé bó ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wǎnyíyí e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé wǎnyíyí mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, taɖagbe ná tíin nú we ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ akwɛ́ ɖé a lɛ̌n bó já zán, a nǎ kpé bó ná nyí zǐnzántɔ́. Nǔ e a lɛ̌n bó já bló ɔ́, a nǎ kpé bó ná bló gěgé. Amɔ̌ ayi mitɔn ní ɖo te bónú è ma bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ wutuwutu ɖé mɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Hǔn énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ e mi ja wiwa gbé ɔ́, mi ní ɖu nǔ ganjí. É kún ka nyí nǔ e mɛ ami sukpɔ́ ɖe jɛgi ɔ́ wɛ nǔɖuɖu ɔ́ ó. Éeǒ, è ní ɖu nǔ e ná jɛ xá agbaza mɛtɔn mɛ, è nǎ nɔ ganjí bó ná dó wa azɔ̌ káká sɔ́ yi gbadanu ɔ́, è ní ɖu nǔ mɔ̌kɔtɔn. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ kún ná hán mi ɖěbǔ ɖo égbé ó, mi ɖésú jɛ́n ná jó azɔ̌ ɔ́ dó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí hɔnklíklí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn gěgé ná nyí wiwa ɖo akpá énɛ́ xwé. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, é ɖɔ ɖɔ jí mi ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná jijɛ bɔ nǔ e mi já bló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí gěgé blótɔ́. Có planète e ylɔ́ Saturne ɔ́ ɖésú ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná dɔn ɖagbe wá gbɛzán mitɔn mɛ bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ ná nyí wiwa, bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Planète Mercure ɖokpó ɔ́ ka lɛ́ ɖo ɖiɖɔ jí mi mɛ nɔ lin tamɛ kpɔ́n bó nɔ ɖe nǔ tɔ́n, mi mɛ nɔ lin tamɛ kpɔ́n bó nɔ ɖɔ xó ɔ́, mi mɛ gěgé ná tíin bɔ ɖagbe ná tíin mi ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 24gɔ́ ɔ́, wɛ mi ná zán nú taɖagbe sín akpáxwé. Hwɛ mɛ ka nyí Sagittaire bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná fá nú mi, bó ka ná bɔ vǐví ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ nǔ e mi ná bló ɖó kpɔ́, bɔ fífá ná ɖe ɔ́, mi ná kpé bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è kún nɔ nɔ xɔglɔ́ bó nɔ mɔ asú bó nɔ da alo asi bó nɔ da ó, tɔ́n wɛ a nǎ tɔ́n bó ná kpé mɛ ɖagbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, fí énɛ́ ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Tlala akwɛ́zínzán mɛ ɖésú tɔn, bɔ è nǎ zán ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ tawun ɖo akpá énɛ́ xwé, bó ma è nǎ zán akwɛ́ gbɔ. Hwɛ mɛ e ka ɖo kpacɛ nú nǔɖé, hwɛ mɛ kpacɛ nú famille sín nǔɖé, hwɛ mɛ kpacɛ nú azɔ̌mɛ sín nǔɖé ɔ́, è ɖɔ hwɛ ɖésú a nǐ lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fí énɛ́ ɔ́ ɖésú nú akwɛ́zínzán ɖěbǔ ɖé mi ja zínzán gbé ɔ́. Lanmɛ ná ɖo ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n, bó lɛ́ vɔ́ kpé nukún azɔ̌ ɔ́ kɔn, bó tɛ́nkpɔ́n bónú xójɔxóɖiɖɔ ɖo azɔ̌ kɔn ɔ́, walɔ ɖagbe wiwa ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn ɔ́ ní tíin nú mi. Énɛ́ ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná dɔn kɔndókpɔ́ wá nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tíin nú yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí ɖó linlin towe ɔ́ ní ma nyí nǔ élɔ́ ɖiɖó nǔlɛ́nkpɔ́n sín linlin ó, ɖɔ din zaanɖé din ɔ́ mɛ ná nyí asú nú we alo asi nú we ɔ́, hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖó kpowun ɖɔ jí taɖagbe ná tíin ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nǔ e lɛ́ɛ a ɖe bó já bló lɛ́ɛ ɔ́ gěgé ná tíin bɔ a nǎ kpé bó ná nyí bǐblótɔ́. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Saturne ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi ná bló bó ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ nǔ e mi ko nɔ bló tɛgbɛ ɔ́, é nyí ɖɔ sport ɖé a nɔ bló a, nɛ̌ a nɔ bló bɔ é nɔ zɔ́n bɔ a nɔ ɖo ganjí ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ma dó vɛ̌ nú mɔ̌kɔtɔn ó. Planète Uranus ɔ́ ɖésú ka ɖiɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ nǔ e mi lɛ́n ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn ɔ́, nǔ ɔ́ ná nyí wiwa, bɔ ɖuɖéjí ná lɛ́ nyí azɔ̌ ɔ́ tɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo kpɔ́ sín zaan jɛ gbada din ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin ɖó étɛ́ wútu? A nǎ ba bó ná byɔ́ gbe asú towe có tɔn ǎ. A nǎ ba bó ná ɖɔ fí a ɖe ɔ́ nú asi towe ǎ, bɔ énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ná nyí xomɛsinsin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Có mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn é kún ka nyí xóɖɔtɔ́ dín ó, ɖɔ nukún mitɔn e mi ná sɔ́ ɖó te, bó ná yá tunwun mɛ ɖě wɛ ɔ́, mɔ̌ ma hwenu ɖě é wá gosín alɔ mi, hwenu ɖě mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi yá bɛ́ kpo ɔ́, é wɛ mi ná nǔ tɔn ná jɛ mitɔn jí bɔ é ka ná wó lin din nɛ́, é ná wó ɖo mɛ ɖěvo sín awa mɛ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ Verseau ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́. Ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ akwɛ́ mimɔ é kún ná hán we ó, amɔ̌ zǐnzán tɔn ɔ́, é wɛ a nǎ zán gbɔ, bɔ é ná nyí wǔvɛ́ nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Neptune ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jí ɖó ayi mɛtɔn ní ɖo te tawun, bónú è nǐ wlí bo nú mɛɖée. Ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ e ɖo nyanya mɛ tɔn bɔ ayi lɛ́ɛ gěgé ná tín bó ná jɛ mɛ gúdo. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́, bɔ ta ɖagbe ná tín nú we. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó fí e mi dó vɛ̌ nú asú mitɔn ɖe alo mi dó vɛ̌ nú asi mitɔn ɖe ɔ́, é kpé lǒ, bɔ mi ná kpé nukún asú mitɔn alo asi mitɔn wú. Ɖó mi nɔ sɔ́ xɔ́ntɔn ɖó ta alo mi nɔ sɔ́ azɔ̌ ɖó ta, mi nɔ jó dó vɛ̌ nú asú mitɔn alo asi mitɔn ɔ́, énɛ́ kún wa ɖagbe nú mi ó. Hwɛ mɛ e ka nyí célibataire ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖɔ planète Vénus ɔ́ ɖésú ɖo ɖiɖɔ wɛ jí ɖó mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ ɔ́ wǎn yí, mɛ nɔ lɔ ɖɛkpɛ tɔn ná zɔ́n bɔ mi ná ba bɔ é ná nyí asú nú mi alo asi nú mi. Mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, fí e ka ɖe dó mi ɔ́ lín dó miɖée mi tawun, bɔ mi kún si kpé wú bɔ é ná nyí asú nú mi alo asi nú mi ó. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖe énɛ́ ɔ́ sín ayi mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí hweví ɔ́ bó ɖɔ jí ɖó, mǐ ní ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe, bó tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě mi ja bǐbló gbé bó ma mɔ do ná ǎ, mi kún ɖó ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ó. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín nú we, nukɔnyiyi ná tín nú we ɖo fínɛ́. Amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, má ma xó ɖɔ nú mɛ gbɔ é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖɔ xó gbɔ. A ma ka lɛ́ vɔ́ nyɔ́ bló ǎ, bléblé ní nɔ bíbló, éo nǎ yá fó élɔ́ blé, nǎ yá kán zun ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ jɛ ayǐ bɔ é ka ná nyí nǔ bó ná vɛ́ ɖo lanmɛ nú we tawun. Ɖokpó mitɔn e ka nyí hweví lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ e kɔn mi ɖe ɔ́, mi ní ɖɔ xó ɖ'é wú bónú gbɛtɔ́ ní tunwun. Ényí publicité ɖé wɛ mi ná bló, mi ní bló. É nɔ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tín ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 5gɔ́ ɔ́, é wɛ hwɛ mɛ hwevínyítɔ́ a nǎ zán bɔ ta ɖagbe ná tín nú we. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi. Bó ɖɔ semaine élɔ́ e nyí semaine e bɛ́ din ɔ́ ní nyí fífá nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi.